Республикатааҕы Мин идэм IT күрэх номнуо алтыс сылын ытыллар. Улуустааҕы түһүмэх быйыл Тааттаттан саҕаланна. Икки күн устата оҕолор культура, табыгастаах эйгэ, доруобуйа диэн хайысханан мобильнай сыһыарыы эбэтэр өҥө көрүҥүн оҥордулар. Уопсайа 28 хамаанда күөн көрүстэ. Аныгы үйэ биир биһирэнэр дьарыгынан сыаналаммыт өркөн өйдөөхтөр куоталаһыыларыгар көмпүүтэри доҕор оҥостубут, күн бүгүн мобильнай сыһыарыыларбытын толкуйдаан, хасыһан, анал программаҕа киллэрэр кыахтаах үөрэнээччилэр түмүстүлэр. Тааттатааҕы лицей хамаандатыгар улууска табыгастаах эйгэни тэрийии темата түбэспит. Ол приложение хайыр диye. Ол уже ханнык товар баарын уже ханнык маһыҥа баарын эрдэттэн билэр. Онноннук эн туу времени экономигалын, небән экономигынан онноннун ол биһи ону приложение дьонога кыдьыктын наада буолу диэммит эрнэбит. Быйыл республикаҕа доруобуйа сыла. Онон бэйгэҕэ IT өҥөнү оҥоруу уонна IT продукцияны оҥорон таһаарыы эмиэ болҕомто киинигэр турар. Били пациент бэйэтэ киирэн хайын ол саатка бэйэтин туохатай рост э возраст симптомы ыарыы генин халларын баҕаран чэпчэтэн. Хара Алдан оскуолатын үөрэнээччилэрэ быйыл бастакытын кытталлар. Оонньуу айар сорудах кэллэ диэн уолаттар санаалара бөҕөх. Иллэҥ кэммитигэр стратегияны сөбүлээн оонньуубут. Бу күрэххэ олоҥхо матыыбыгар ханыылыы оонньуу айыахпыт дэһэллэр. Онтукабытыгар сахалыы шрифтаах буолуохтаах. Ону биһи сахалыы оҥорбуппут оонньуубутун олоҥхо туһунан. Бухатыырдар абаһаларга тохсуһалларын хайап. Ньургун Боотур, Эрчимэн Бэргэй оннуктар буолаллар. Саҥа технологиялар хайа баҕарар хайысхаҕа идэҕэ баар буоллулар. Сүрүн сорукпут ыччаты идэҕэ туһаайыы буолар диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Бастакы үчүгэй проектор наставниктар кытта кинилэр сыл аҥара бэйэлэрин үлэлэрин олоххо киллэрэллэригэр эмиэ көмө уонна вот туох бар возможность баар диэн этиэххэ сөп. Онтон главный приспит диэн биһиэнэ бу үрдүк үөрэххэ киирэллэригэр хаамы үчүгэй университеттарга миэстэ ылыахтара. Бырайыак баҕа санаа үгүс, онон эдэр айааччыларбыт бары өттүнэн аныгы олоххо эппиэттиир, норуокка дьиҥ-чахчы олус туһалаах бастыҥ бырайыактара олоххо киирэллэригэр баҕарабыт. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.